Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Lord, vakabula veikidavaki tale yani ena mataka ni siga nidai, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu, ena noda vanua lomani ko Viti, na matanitu, na Peresitedi ni nomuni vuvale, Prime Minister nomuni vuvale. Kemuni kece na vakailesilesi ni veiqaravi tabana ni matanitu, lewe ni palimedi, na cabinet ministers kei na itoni veisaqa nomuni vuvale. Sa toro tiko na gauna oqo, vakabula veikidavaki tiko yani ena mataka nikua, ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena noda yasana e 14, vei kemuni na liuliu ni yavusa, na turaga bale, marama bale, vei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa. Kemuni na lalai, sa sega ni guilecavi tiko nomuni bula, ni sa kidavaki, ni vakabulataki tale tu ga ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na taba ni were duidui, na lotu vaKarisito, tabana levu kei na Penitiko, na veiqase levu, qase levu veivuke, kei kemuni na italatala qase ni veiwasewase, na italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, dauvunau, siga dina, siga tuberi, liuliu ni veimata'isoqosoqo eso, tou sa vakabula tale tu ga yani ena yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni taucoko na noda, ni dau vakamuria tiko mai na iwase ni noda gauna ni veimasulaki oqo. Vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Mai na Moniti ki na Vakarauwai, a isevu tiko ni noda vanua ena station retio yaloyalo na Mai TV. Sa vakavinavinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai. Kemuni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna oqo, vinaka vakalevu na baci nanamaki tale mai ena dua na mataka vou ni siga nidai. Au vakateteta tiko ga na veikidavaki ena taudaku kei Viti, vei kemuni na gole vaqito, gole vagade, ni gole beka vakacakacaka, se ko ni sa lai lewe ni vanua tudei ena vanua ko ni sa lai tu kina ena mataka nidai. Gauna cava ga se vanua cava ga iko sarasara tiko mai kina ena ivolamata, keitou sa veikidavaki tale ga yani ena mataka ni siga nidai ena aua vinaka oqo, na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Aferika, na vanua levu ko Igiladi, Jamani, Igiladi, Velesi, Sikoteladi, vakatalega kina na vanua levu ko Esia, sega ni guilecavi Ositerelia kei Niusiladi. Kemuni tale ga na lewe ni matanitu ena wasa Pasifika, vanua cava ni baci sema tiko mai kina, tou sa vakabula, keitou sa veikidavaki tiko yani ena yaca mana, yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Sa vagolei tale tiko ga na vakavinavinaka ena management ni Mai TV ena mataka nikua, na nona bula na CEO, Mrs Rachel Vulaono, vakatalega kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, ena vuku ni kena biu vakatikitiki dua na gauna vaqo, kena nanumi tu na veitolomani, kena leqa duidui eso, na veimatatamata, kawatamata eda tiko kina, ni biu tiko dua na vatavata me rawa ni nanumi tu na vakasama ni masu se na ulutaga ni veimasulaki ena mataka nikua. Tou sa vakavinavinakataka tiko na bula ena kena nanumi tu na Viti kei na kena veiwekani ena vuku ni tuvatuva ya na mataka nikua. Sega tale ni guilecavi me vagolei na vakavinavinaka vua na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, nodra kauwaitaka tu ga na bula, kauwaitaka tu ga na vuku ni draki ni bula, lako curumi tu, vakabibi ni vakataotioti ni gauna oqo, dua na kena vatavata ena kena rawa ni ia tiko ni veivakalotutaki ena vakanananu se na vakasama ni ka vakatokai na masu. Veiulutaga duidui cava ni baci vakavakarau tiko mataka nikua, sa vakavinavinakataki kina na bula yaga, rawa ni rogoci donu tiko na domo ni Yalo Tabu me rawa ni caka tiko ga kina na loma ni Turaga ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa vakavinavinakataki tiko na bula ena vuku ni noda dau vata tiko mai mataka nikua. Na wekaqu, e sega beka nomu data, sega beka nomu credit, iko baci dabe tiko dua na mata ni screen na mataka nikua. Na wekaqu, keitou via veitataunaki yani, kua ni dabe wale tiko, dabe na vakabauta, dabe na vakadinata, baleta o keitou mai waqawaqa wale ga ni vakayagataki tiko na bula, keitou lesi mai me keitou mai veiqaravi na mataka nikua. Na nomu vakabauta ena vakacoka kina na Kalou, na veivakabulai kina na Kalou ena mataka talei ni siga nidai. Na naba ni talevoni na 3275136 se na 3275136. Ya mo na qai qiri tu mai kina ni oti tiko na 11 ena 20 na miniti, se o text ga mai na 9072117 me na rawa ni sotavi tiko kina na nomu gagadre se masulaki yani kina nomu ulutaga ena mataka ni siga nidai. Ia ni bera ya, au na kidavaka taumada na nodrau bula noqu itokani, keitou lesi vata tiko mai me keitou mai veiqaravi tiko na vatavata oqo na mataka nikua. Tiko vata kei au o talatala qase Semi Diso, ni bula vinaka talatala qase. Vata tale kina o talatala qase Saulo, ni bula vinaka. e rau gole tiko mai Yasasavara, me rau mai donumaka se rau mai tiko ena vuku ni veilesi ni veimasulaki ena vatavata oqo ena mataka talei ni siga nidai. Ni bera ni na tekivu tu na veimasulaki, ena yaga meu na cavuta taumada e vica era sauma tiko mai na porokaramu e yalataki tiko na loma ni Siga Lotulevu na siga nidai. Mai na mataka me yacova na yakavi, e vica na vuvale ka tara tiko na mate ni nodratou na turaga, ratou tuvatuva kina ena vuku ni yalovinaka kei na yalo galala me ratou sauma mai se ratou sponsor-taka mai na porokaramu wili kina na masu ko e vakayacori tiko ena mataka nikua. Na vuvale ni Talatala Qase Josaia Tiko and family i Viti, vakatalega kina na Vuli family mai UK se mai Bolatagane. Sega ni guilecavi na bula nei Junior and Christine Tagicakibau family mai UK, Naduva family mai UK, Tagicakibau family mai UK, vakatalega kina na Ralakuta family kei na Rika family, eratou tiko talega mai Igiladi ena mataka nikua. Na veiwekani, da vakavinavinaka ni da bau kauwaitaki tu na bula. Na veiulutaga duidui e kila ga na Kalou, e tara kina na mate yalodra eso na vuvale oqo me ra nanumi tu mai, me teivaki tu mai na tei vinaka oqo, me rawa ni da bau masulaki kina. Da vakavinavinakataka tiko vei kemudou na vuvale oqo. Kevaka e yaco beka na gauna dou na qai lai sarava tiko mai na clip ni masu ena mataka nikua, sa toro tiko na gauna oqo mo vakavinavinakataka na nomuni bula ena vuku ni yalovinaka, na lomasoli, ena kena nanumi tu me teiteivaki tu mai na iteitei levu ka qele bulabula tale ga mai vakabulai tu kina o Viti kei na kena veiwekani ena mataka ni siga nidai. Sa da na goleva sara tiko na noda masu, au na sureta tiko liu na bula nei Talatala Qase Diuso me na cabora tiko vei keda na ulutaga ni vanua. Ena qai tarava tiko Talatala Qase Saulo na ulutaga ni matanitu, kau na qai mai vakacavara tiko na lotu ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase Diuso. Keimami sa vakavinavinaka tale vei kemuni Jiova ena mataka vinaka ni siga nikua, na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki kei na nomuni veisotavi na neimami Kalou. Totoka na draki, totoka na siga vinaka edaidai Tamaqu, keimami sa kidavaki na nomuni serau kei na rarama ni nomuni matanisiga Turaga. Na tagi, na manumanu, era yavavala na veivunikau noqu Kalou, era seretaki kemuni. Baleta ni veika kece sara sa cegu rawa e dodonu me vakavinavinakataki kemuni Jiova na veigauna kece ga. Vinaka vakalevu sara Turaga na ulutaga keitou sa mai duavata kina na mataka vinaka nikua noqu Kalou. Keimami sa nanuma tiko ga vei kemuni Turaga na neimami vanua. Na vanua ko Viti, na vanua ko ni a digitaka, na vanua ko ni a biuta Turaga me keimami mai tawana. Turaga na icabecabe ni matanisiga Turaga na dela ni vuravura oqo. Keimami sa vakavinavinaka tale na Kalou na yasana e 14, keimami nanuma vei kemuni Jiova na mataka vinaka nikua. Na yasana ko Bua, o Cakaudrove vata kei Macuata, o Lau vata kei Lomaiviti noqu Kalou, ko Kadavu, Tamaqu, au sa masulaka Turaga. Tailevu vata kei Rewa kei Naitasiri, Serua vata kei Namosi, Nadroga kei Navosa. Tamaqu, au sa masulaka tale ga na yasana ko Ba, na yasana ko Ra. Masulaka tale ga Turaga na vanua ko Rotuma noqu Kalou, ko Rabi vata kei Kioa. Keimami sa mai lewena tiko Turaga na vanua oqo ko Viti. Au sa masulaka tale ga noqu Kalou na veimatatamata kece sara Turaga, na veiduidui matatamata keimami sa mai lewena Turaga na vanua oqo. Na nodra bula na Idia, na Jaina noqu Kalou, na vavalagi, se matatamata cava tale Turaga keimami sa mai lewena na vanua ko Viti. Au sa masulaka vei kemuni Jiova na loma ni vanua Turaga, na kena veiulunivanua, na kena veiuciwai, na kena veibuca Turaga. Au sa cabora vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai Turaga, na veibaravi noqu Kalou, na veiyanuyanu noqu Kalou, au sa cabora vei kemuni Jiova. Turaga, au sa masulaka Turaga mo ni qai ubiraki ena nomuni dra Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, au sa masulaka tale ga noqu Kalou Turaga na tikina noqu Kalou, na veitikina kece sara e 195 na tikina noqu Kalou. Tamaqu, au sa cabora tale ga na 1193 na veikorokoro, na kena veiliutaki noqu Kalou, na veiliutaki loma ni veivanua Turaga. Nodra bula Turaga na sau ni veivanua noqu Kalou, nodra bula Turaga na veituraga bale ena veidela ni yavu vakaturaga noqu Kalou na vanua ko Viti. Au sa masulaka vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Nodra bula turaga ni yavusa, na turaga ni mataqali, na turaga ni tokatoka, nodra bula na turaga ni koro Jiova na mataka vinaka nikua. Na ituvatuva sa tu ki vei keimami Jiova na loma ni vanua ko Viti. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, ni qai cabora, ni qai tara noqu Kalou na nodra bula Turaga na veiliutaki. Ni qai tara na nodra bula Turaga, ni vosa ki vei ira Tamaqu ena mataka ni siga nidai, me ra vakila ni bula tiko e dua na Kalou. E levu tale na veikalou ra via duri mai, e levu tale na veikalou ra Tamaqu ra via basika mai Turaga na mataka ni siga nidai. Me ra digitaki kemuni tu ga noqu Kalou na veigauna kece sara. Ni kaya ko Josua, dou digitaka mada edaidai na Kalou dou na qarava, na nodra Kalou na nomudou qase mai na tai kadua ni uciwai, se na nodra kalou na kai Amoriti na vanua dou sa mai tiko kina. Ni ko yau kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Tamaqu, mataka vinaka nikua keimami sa masu vinaka vei kemuni Turaga, me keimami digitaki kemuni Turaga na vanua ko Viti noqu Kalou, me sa nomuni tiko ga ena mataka ni siga nidai Turaga. Au sa cabora noqu Kalou na kena veikorokoro, na veitikotiko Turaga, na veitauni kece sara Kalou, koro vakavalagi Tamaqu, na veikorokoro kece sara Turaga, mai Suva, e Nausori Turaga, Lautoka, o Nadi, o Sigatoka. Au sa masulaka Turaga mai Tavua, o Rakiraki, masulaka Turaga na tauni tauni ko Savusavu, na tauni ko Labasa noqu Kalou, na veitikotiko vavalagi noqu Kalou, mai Taveuni Turaga, mai Matei noqu Kalou, Waiyevo. Au masulaka Turaga mai Nabouwalu noqu Kalou. Turaga na veivanua kece sara Tamaqu e sa tekivu me ra tawana na lewe ni vanua. Au cabora vei kemuni Jiova na yakavi ni siga edai, mataka nikua. Turaga me ra vakila tiko ni bula tiko e dua na Kalou. Baleta ni kaya na nomuni vosa Turaga ni nei Jiova ko vuravura kei na veika kece sara sa sinai kina. Noqu Kalou, na veivanua kei keimami tale ga keimami sa lewena, keimami sa nomuni kece Tamaqu. Ena mataka ni siga edai Turaga, me kakua tale ni dua na ka noqu Kalou me basika, me basika tu ga na yacamuni ena veivanua kece sara, me basika tu na nomuni kaukauwa, nomuni lagilagi ena veigauna kece ga. Tamaqu, sa masulaka Turaga na vanua ko Viti Turaga, mai na ulunivanua ki cake, me yaco sara kina kena veibaravi, me ubi na nomuni dra Jisu. Ena mataka ni siga edai Turaga, na veidaveta, na veiyamotu, na veicakau Turaga, na yalayala ni waitui ni vanua ko Viti, na kena maliwa lala e cake Turaga, kena veivanua Tamaqu, na kena veiyanuyanu Turaga. Au sa masulaka Turaga na 300 vakacaca na yanuyanu e Viti Tamaqu, mataka vinaka ni siga edai. Ubi na nomuni dra Jisu, me vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Keitou masu ena vakavinavinaka, sega tale ni dua na yaca tou masuta, yacamuni ga Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Turaga na Lemacu Kalou, maci lavesa tale vua ko na Kalou na Lemacu matanitu, maci vakavinavinakataki na Lemacu Kalou, Turaga na matanitu i Vatunia koto na Kalou. Ena gauna vinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na lima ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na Kalou na veiliutaki na Kalou na yaloga ni matanitu. Era cola na peresitedi na Kalou. Turaga na lima ni veiqaravi na Kalou, ra veiqaravi Turaga na weri volavola ni peresitedi. Maci mahulaki na vua ko na Kalou ena quata vinaka nikua. Maci kerea vei na Kalou na veiliutaki vinaka. Maci kerea vei na Kalou Turaga na veiliutaki yavava. Maci kerea vei na Kalou na veiliutaki e vakalou Turaga ena gauna vinaka. Vinaka vakalevu na Kalou matanitu Turaga na kei liuliu na Prime Minister. Koca kemuni ke Turaga na vei ministers na Kalou, na veiwere ni volavola taucoko Turaga, ni ministry Turaga. Ena quata vinaka nikua, maci mahulaki na vua ko na Kalou. Na vanua Turaga era juku tadra kina na Lemacu Kalou, na lima ni veiqaravi Turaga, na veilailai e veitarataravi bale na Kalou, na veiyahana na Kalou ra lai tadra kina na Kalou, na vanua ra veiqaravi ke, maci mahulaki na vua ko na Kalou, na lima ni veiqaravi, cakacaka vakamatanitu na Lemacu Kalou. Ena iga vinaka nikua, maci kerea vei vua ko na Kalou na lemu veivakaikeitaki, maci kerea vei na Kalou na lemu veiliutaki, maci kerea vei na Kalou na yalo ni veiqaravi dina, na yalo ni veiqaravi yavayava, na yalo ni veiqaravi vakadodonu na Kalou. Maci mahulaki na vua ko na Kalou ena quata vinaka nikua. Turaga o kuru na lewe ni palimedi na Kalou era tadramuni koto na Kalou. Maci vakavinavinakataki na Kalou na quata vinaka nikua. Opposition party na Kalou, dredre lami hotavi koto na Kalou, maci vakavinavinakataki na Kalou. Maci na tamu wale na Lemacu Kalou me maci na mahulaki na koto na Kalou. Turaga na lewe i Viti maci na mahulaki na ulu ni veiliutaki ni Lemacu matanitu, maci na kerea vei na Kalou. Kau mai na cakacaka vata, kau mai na hila vata na Kalou. Kau mai na Kalou na cakacaka yavayava na Kalou. Ena kea liutaki vavinaka na Lemacu matanitu na Kalou. Ena ivakatawesiwesi ni gauna o Turaga. Vinaka vakalevu sara na Kalou Turaga na veikoya na Kalou e yaco koto na Kalou. Kea vasitaki na ituvatuva ni lavo na Kalou. Na veikoya na Kalou e tola vei na matanitu na Kalou. Me na lavesitaki ke na cola ni varewa ilavo na Kalou. Ina loga ni matanitu, na loga ni vanua o Viti na Kalou. Maci mahulaki na vua ko, maci na kerea vei na Lemacu Kalou. Turaga na kea vatabui na Kalou na lemu veiliutaki, na lemu veivakaikeitaki. Me yaco koto Turaga na lemu lewe ya na Kalou. Ena ituvatuva taucoko ni matanitu era vakadaroni na lequ Kalou. Ena gauna vinaka. Vinaka vakalevu na Lemacu Kalou, maci mahulaki na Kalou. Veiqaravi taucoko na Kalou Turaga. Na veikoya na Kalou era tola vei koto baleta sa na tuvatuva na Kalou ni cola vakailavo ni matanitu na veiiga i quata. Maci mahulaki na vua ko na Kalou. Na veikoya na Kalou e notu na Kalou, na tabana taucoko ni veiqaravi na Kalou. Na lima ni lawa na Kalou, na yadravi ni vanua Turaga. Lima ni veiqaravi were ni cola na Kalou, na tabana ni seisei, na tabana e tola vei na ruai na Kalou Turaga. Na veitabana tale na Kalou, tabana ni lawa na lequ Kalou, na tabana e tola vei na vuli, na tabana e tola vei Turaga na cola rabaraba na Kalou. Na vanua ra veiqaravi kina na Kalou, na ituvatuva na wahewahe ni lavo e holi na Lemacu Kalou. Maci na kerea vei na Kalou na lima yavayava, na lima dau loloma, na lima dau ni veiqaravi na Kalou. Na kea vakadodonutaki, na kea qaravi vinaka na iyau ni matanitu, na kea qaraqaravi na Kalou. I vinasa na Kalou ena ivakatawesiwesi ni gauna o Turaga. Vinaka vakalevu sara na gauna vinaka o. Vinaka vakalevu Turaga na gauna taleitaki o na Kalou. Ni maci mahulaki na koto Lemacu matanitu na Kalou. Mahila tale na Kalou. Maci tatauna kina Lemacu matanitu. Turaga me tadramu qesiqesi ni lima na Kalou. Tolavia, yadravia, marusia na Lemacu Kalou. Ena ivakatawesiwesi ni gauna o Lemacu mahu, mahu na vakavinavinaka na sikila tale na yaca. Io me tale ga Jisu, Lemacu Turaga na Lemacu iVakabula. Keimami nanumaki vei kemuni na nomuni lotu sa koto e Viti nidai. Hallelujah. Sa vakavinavinakataki vakalevu Turaga na Kalou na kena nanuma. Turaga na Kalou, ka vakauasivi sara Turaga na Kalou na inaki ni nomuni vakatara me duri cake e Viti kei vuravura Turaga na Kalou na nomuni lotu. Na vanua ga ko ni dau laveti kina, ko ni dau rokovi kina, ko ni dau soqovi kina, ko ni dau dokai kina. Na nomuni lotu Turaga na Kalou, beta o kemuni, kemuni ga ni vakavuna, kemuni ni vakatara, kemuni ni vakaduri cake Turaga. O Jiova na Kalou levu, na Tama i Jisu Karisito. E yaco tiko me neimami Turaga, neimami iVakabula. Sa vakavinavinakataki vakalevu Turaga na veitaba ni were duidui. Ko ni vakatara me duri cake tiko, me vakalamatataki tiko Turaga na Kalou na nomuni dina kei na nomuni rarama, kei na nomuni savasava Turaga na Kalou na vanua lomani ko Viti ena mataka vinaka nidai. Turaga na Kalou, keimami sa dula cake vei kemuni Turaga na Kalou na isoqosoqo lotu tabana levu na Wesele Turaga na mataka nikua, Reverend Epineri Vakadeo Vosa. Na ratou bula Turaga na Kalou na veitarataravi sobu Turaga na Kalou. Vunivola levu Reverend Ili Vunisuwai Turaga na Kalou. Vukivuki ni vunivola levu Reverend Naivalu Turaga. Au sa masulaka na iliuliu ni veivakalotutaki ki vei kemuni Turaga. Na ratou bula na iliuliu ni veikomiti eso, komiti ni leqa, komiti ni iyau ni lotu, komiti ni lotu. O Turaga na Kalou, kei ira na veitarataravi ni talatala qase ni veiwasewase. Na nodra bula italatala ni veitabacakacaka, na ivakatawa ni veikorokoro, na dauvunau, siga dina, siga tuberi. O Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni ni vavakoso lotu. O Turaga na Kalou, ena mataka talei ni siga edai, sega ni vakuai kina na ekalesia Turaga na Kalou, sega ni vakuai kina na Anglican, vakatalega kina na Kavitu, nodra bula na kena veiliutaki, na veivalenivolavola eso Turaga ni vakaduria, na kena iyaraqele, na mataivalu, dau ni veiqaravi kei na tauri cakacaka. Au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni Turaga. Na vanua sa tete yani kina, sa teivaki kina nomuni lotu, na yasana e 14. O Turaga na Korolevu, na taudaku ni Korolevu Turaga, sa vakamuria yani kina Turaga na Kalou na bula. Ni vakacadra rarama Turaga na Kalou. O ni vakacaudravi tiko Turaga na Kalou na Karisito ni gauna oqo. O Turaga na Kalou, keimami sa vakavinavinaka vakalevu Turaga. Ni sega ni tu tani kina ena loma ni matamuni, wananavu matua Turaga. E yacova tiko mai na ivakatawa iotioti ni gauna, keimami sa bula tiko kina oqo. Keimami qai nanuma tale ga ki vei kemuni na taba ni were ni veitacini vakapenitiko. Sa cabora ki vei kemuni Turaga Reverend Moca Kau mai Kalivari na AOG. Kei na mataivalu raraba. O ni vakaduria tiko na nomuni. O Kuila Turaga na Kalou, kei na kena drotini Turaga na Kalou. Na valenilotu na AOG taucoko sara, kei na kena liga ni veiqaravi. Ena mataka nikua, na kena ivavakoso. Au sa cabora tale ga ki vei kemuni Turaga. Vakatalega kina CMF Turaga na Kalou, ena mataka talei ni siga edai. O Turaga Reverend Kurulo Turaga na Kalou, kei na kena mataivalu ni veiqaravi. O Turaga na mataivalu Turaga na Kalou. O Turaga ni veiqaravi na vuravura vakayalo. O ni sa vakatara. Teivaki tale ga kina lotu na veiyasai Viti, yasana e 14. Sa vakavinavinakataki kina ena mataka talei ni siga edai. Reverend Ratabacaca Turaga na Kalou na All Nation. Tamaqu, au sa masulaka, sa dulaka ki vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni yalodina, veiqaravi. O na inaki savasava ni yalomuni Turaga. O ni vakavurea tiko kina Turaga na Kalou na vakasama ni toso, cavuikalawa, na dina, na dodonu kei na savasava. Turaga na Kalou, na sega ni guce rawa na nomuni lotu, ena toso ga, ena tubu tiko ga. Sa vakavinavinakataki vakalevu ena mataka nikua. Ira na veitabana ni Penitiko lalai tale eso. Turaga na Kalou, sega ni cavuyaca rawa Turaga. O Turaga, au sa nanuma deivaki vei kemuni Turaga na Kingdom. O na Salvation Army Turaga. O ratou na Apostle Turaga. O Turaga na Kalou, na veitabana tale eso Turaga. Sega ni guilecavi kina na New Methodist Christian Fellowship. Tamaqu, sa vakavinavinakataki vakalevu. Na bula Turaga na Kalou ni cola i vua na qaravi itavi. E yalodina Turaga na Kalou kei na toso. Ena kena bote tiko, ena kena vakacilavi tiko na rarama i Karisito. Ki na neimami bula ni vakataotioti ni gauna oqo, sa sega ni gauna rawarawa. Turaga na Kalou, keimami vakila ni keimami tu ena dua na dela ni vatavata ni veiqaravi. Sa bolei sara kina vakalevu na bula ni lomani kemuni ena ivakataotioti ni gauna oqo. Turaga, me liwavi keimami vakadua tale mada na cagi ni Yalo Tabu Turaga. Vakacaudreva Turaga na Kalou na loma katakata i Jiova Turaga na Kalou, me curumi keimami. O Turaga, me keimami toso yani na toso Turaga na Kalou. O me vaka ra toso taumada kina o ira Turaga na Kalou, ka ra soli bula, ka ra vota mate. Turaga na Kalou, ra musuki tu mai nomuni Turaga. E rawa ni vakacaudrevi tale na rarama ya Turaga. Me keimami sa toso, ni keimami sa sotia yaloqaqa i Karisito. O Turaga na Kalou, kena vakacaudrevi tiko Turaga na Kalou na kena mata ni cagi Turaga na Kalou. Teki tiko na kena peki Turaga. Ka vakauasivi vakarautaki nomuni drotini Turaga. Ni se sega ni se bau veisau na Kalou oqo. O sa i koya koya tiko ga Karisito Jisu, na siga nanoa, edaidai kei na veisiga sa bera mai Turaga. E yaco mai na gauna e bolei kina Turaga na bula ni vakabauti kemuni. Sa tubu cake mai Turaga na Kalou na veikalou, o kalou yalewa eso, na veikalou i Moloke, o na veikalou Turaga na Kalou ka ra vosa kina Turaga na Kalou nomuni parofita ena veiyalayalati makawa Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, ira na Avaiti, na Amoraiti, na Itaiti Turaga na Kalou, kei na vakaveitalia tale eso Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou. Ena vuravura vou keimami sa donumaka na cagi veisau. Turaga, se sega ni se bau veisau Turaga na Kalou, nomuni nanuma me keimami vinaka ka me keimami kakua ni ca Tamaqu. Utura vata na yalo i keimami, na duavata ga na tai keimami sa toso kina Turaga. Na bula ni veilomani, na bula ni cakacaka vata, na bula ni domoduataki vata na itavi ko na kena qaravi. Colati tiko Turaga na Kalou na kato ni veiyalayalati i Karisito Turaga. Ena vuku kena tutaki tiko na dina, na dodonu kei na savasava. E sega tale ni dua Turaga na Kalou na mai vakayacora. Keimami sa soli bula, keimami sa vakadinadinataka na vinaka ni Kalou ko ni sa cakava oti. Ena kena tabagauna, ena kena kawatamata, kei na kena tabatamata. E yacova tiko mai na gauna oqo Turaga. Turaga. Na cava tale me keimami qai rai lesu kina? Na cava tale me keimami qai suka kina ki muri, Turaga? Ni sa neimami toka o Jiova, o cei me na qai tu sakati keimami? Ni sa neimami itu vata kei keimami o Jisu, o cei keimami meca ena mataka talei ni siga nidai? Vinaka vakalevu na neimami Kalou, Turaga. Au masu, Turaga na Kalou, e cavuraki, talaraki na yalo ni vucesa, na yalo ni nanumi koya vakataki koya, na yalo, Turaga, ni vakaulubale, na yalo, Turaga na Kalou, ni vakavitalia, Turaga. Au masu, Turaga na Kalou, cavuraki, talaraki laivi, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me keimami sa mai veiqaravi tu ni keimami kila e duatani e nona na lotu sa i kemuni. Keimami sa liga wale ga ni veiqaravi. Solia vei keimami, Turaga na Kalou, na yalo ni veiqaravi, yalo dina, dau cakacaka, mamakutu, bula ni toso, na veiqaravi, nodra bula, na yada, na vakaloloma, na yali, na malumalumu. Masu, Turaga na Kalou, me keimami na talevi ira, Turaga, vakauasivi sara. O, me vakalesui na yalo me lesu ki vei kemuni. Me vakalalai ko yali, me tawa na bula tawamudu. Ya na itavi ko ni kacivi keimami kina. Me keimami vakaduria, Turaga na Kalou, na nomuni lotu ko ni tukuna vei Pita. Pita, na dela ni vatu oqo na vakaduri kina na noqu isoqosoqo lotu. E sega ni rawata na matamata mai Etesi me na kauta tani rawa. O, Turaga na Kalou, baleta o kemuni ga o ni vakavuna, ni vakadeitaka, kemuni vakaduria, kemuni vakatara ena mataka talei ni siga nidai. Tamaqu, vorolaka, Turaga na Kalou, na ilati, na duidui eso, Turaga. Me kua ni basika na duidui me kauta tani, me kauta laivi, Turaga, ni bula ni lomani kemuni, Turaga. Na duidui, Turaga na Kalou, ena vuku ni vakabauta, Turaga, ni keimami sa toso vata mai, Turaga. Me rawa ga kina ni keimami tu vata ena dua na tai, ni keimami toso ena dua na toso, me keimami valu tiko dua na ivalu, Turaga na Kalou, ko ni sa mai liwa tiko kina, Turaga. Me vaka tataunaka o Paula, o, Turaga na Kalou, me keimami vakaraici Jisu matua ko sa tekivuna ka na sauma tale ga na ilakolako oqo, Turaga. Na veimata vakabauta, o, Turaga na Kalou, na vakavanua, Turaga na Kalou, na ka e vakatevoro, na ka e sega ni vakaloloma, sa tekivu tubu cake mai nidai. Sa bolei kina na bula ni vakabauti kemuni, Tamaqu. Au sa masu, noqu Kalou, Turaga. O, na gauna, Turaga na Kalou, me keimami na raici kemuni tiko ga, Turaga, na itosotoso oqo. O kemuni, keimami na cava kece yani kina ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, au sa tu saqata na meca kece ga ni ka e dina, na meca kece ga ni ka e dodonu, na meca kece ga ni lotu i Karisito, Tamaqu. Nikua, Turaga, vakatawayagataki, vakamalumalumutaki, cavuraki, talaraki, Turaga. Nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa. O, Turaga na Kalou, me lako laivi, vakatikitikitaki ki eli na qarasaka, na boto, na caudre kei na sulifure kei na bukawaqa. Nodra ivotavota na mataka talei ni siga nidai. Tamaqu, au sa masu, vinaka vakalevu, dua na gaunisala ni veivakayadrati. O, vakayadrata kina na mata vakayalo me keimami raica, Turaga. O, Turaga, ni ka yaga vakalevu sara, Turaga na Kalou, na soli bula e nomuni lotu, Turaga. Ni lotu yagataki kina, Turaga, na ka ni vuravura oqo, vakauasivi sara na bula sa bera mai, Turaga, na bula tawamudu ena mataka vinaka edaidai, Tamaqu. Vinaka vakalevu, Turaga. O, dua tale kina aua ni vakayavalata kina na wai, vakayavalata kina na vuravura vakayalo, Turaga. Sa rauta na wele, sa rauta na moce, sa gone ni tu, sa gone ni toso, sa gone ni veiqaravi, Turaga na Kalou. Me keimami qai taka cake tiko ga ki vei kemuni. O kemuni na ivurevure sa taka tiko mai kina, Turaga, mai na ulunivanua ena mataka talei ni siga nidai. Vinaka vakalevu na aua vinaka soqo. Vinaka vakalevu, Turaga, cula vata na yalo i keimami, yalo ni toso, cakacaka vata, na veirogorogoci kei na veilomani, Turaga, ena cakacaka ni lomamuni na Yalo Tabu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neitou masu. Sa cabo na vakanuinui kei na vakabauta. Sega tale ni dua na yaca keitou vakacabora kina. Yacamuni ga Jisu, yaca ni neitou isogo, neitou vakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakavinavinakataki tiko na mataka ni siga nidai vei kemuni na qai sema tiko mai, qai donumaka tiko mai na gauna ni veimasulaki oqo. Sa veikidavaki tale yani vakadua ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mataka ni siga nidai. Kua ni guilecava, ke ko via text mai 9072117. Kevaka sega, rawa ni o qiri mai, sa tekivu dola tale tu ga na qiri, na laini, 3275136. O qiri tu mai kina ena mataka nikua. Tokaruataka tale vakavinavinaka, vuvale nei talatala qase Josea Tiko and family, na Vuli family mai UK, Junior and Christian Tagicakibau mai UK, Naduva family, Tagicakibau family, Ralakuta family kei na Rika family, ratou vakaitikotiko kece mai England, mataka nikua sa vakavinavinaka. Ka levu tiko na vakavinavinaka ena vuku ni kena nanumi tu na veitolomani kei na kena veiwekani, saumi tu mai na program oqo ena mataka ni siga nidai. Talatala qase Semi, sa dua na qiri sa toqo na mataka nikua. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello, bula. O, bula vinaka. Io, I want to have one prayer. My daughter, she is in Australia and she is very sick. So please, her heart is enlarging. She got kidney problem and thyroid. Please pray for her. Her name is Pammi. Okay. Thank you very much, my sister, and receive with faith the answer to your prayer. I'll ask Talatala qase Semi to pray this wonderful morning. Father, I pray for the caller that is calling in this morning, oh Lord, all the way from Australia. We thank you, Lord, for that love that you have in their life, Lord Jesus Christ. We know, God, this morning that nothing is impossible with you. I pray for her life right now, Lord. Whatever that is she's going through, maybe kidney, maybe thyroid, oh Lord, this morning, Father, I pray with the power of your holy blood, Lord Jesus Christ, that you will heal her right now in the name of Jesus. Tamaqu, sa masu na mataka vinaka nikua, na vanua e tiko mai kina, Tamaqu, na gone yalewa oqo, Turaga, na mataka vinaka ni siga nidai, noqu Kalou, me ratou na kila, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou cakacaka mana. Sa i kemuni Jisu Karisito. Ena mataka vinaka nikua Turaga, na veika ko ni na vakayacora vei koya Tamaqu, ni tara na nona kidney noqu Kalou Tamaqu, ni vakauta laivi Turaga na veika e mosi tiko vei koya Jiova, mataka vinaka nikua, ni solia na vakacegu Jiova, na vakacegu sega ni rawa ni solia ko vuravura, ni sotava kina na nona bula, me na bula na gone yalewa oqo, me na dau tukuna na nomuni vinaka na veigauna kece ga. Ciqomi tiko Turaga na bula vinaka, ciqomi tiko Tamaqu na bula e sereki, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga nidai keitou sa masu, rokovi tiko ga kina na yacamuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Saulo, dua na text e toka tale oqo na mataka nikua. Na o Josefa mai Lautoka, nona vaqara qele vata kei na vale. Kena ikarua, noqu ta e tauvi cegu oca tiko, me masulaki tale ga na ketena kei na dakuna vaka e mosi tiko vakalevu. E ya e rua na text, kena ikatolu tou tara mada ga dua na qiri. Ni bula vinaka. Hello. Io. Good morning. Good morning, my brother. How are you this morning? Good, good. Okay, I need a help. I need a prayer for my work. I was working for one company, so they just send me home for rest for a while. And it is 2 months, but still they not call me. So I want a prayer to go in that same company I was working. That's all? Yeah, I need a prayer. Okay. For myself, to the boss, so the boss can call me in that same company again, please, chere. Yeah, thank you very much, my brother. Receive with faith. Receive with faith the answer to your prayer. We'll ask Talatala Qase Saulo to pray. Okay. Turaga na lema Kalou, ka levu na vavinavina na Kalou na qwata vina nikua. Tolu Turaga na kerekere lako tomana na qwata vina nikua Turaga, na qiri qai cadra koto mai na vada ni cakacaka. Ko dakimuni ga o Josefa na Kalou, vada ni qwele koto, vada ni cakacaka koto. Ka tolu Turaga ni kerekere na Kalou, na vuku ni baca, na cegu oca na Kalou. Qwata vina nikua Turaga, mati vavinavinataki na lemu loloma, lemu yalodina, mati vavinavinataki na Kalou. Iko na Kalou, i bere vaila ni veihau, cadra vako tomana na qwata vina nikua. Koya na lemu voha na Kalou, Turaga, mu yaca Turaga. Siki turu ke Turaga, na veituru taucoko, o kura taucoko, na kwa taucoko na Kalou, na vatuania, mu yaca Turaga, e kaikai. Ena qwata vina nikua. Turaga, vina valevu na Kalou. Mati lavisa vako na vabosia na Kalou, mati vavinavinataki na Kalou, na qwata vina nikua. O iko na Kalou Turaga, e rawa ni vayaco koya, iko na Kalou, i cakacaka mana. Na ledru cola na qwata vina nikua. Na vanua e rujuku tadra ke, na vanua na Kalou e cadra cake mai ke na veikerekere taucoko oqo na Kalou. Mati cabonia, mati tuana kina na Kalou, na qwata vina nikua. Kei kemu yaca Jisu na lequ Kalou, na veihereki, na veivacalai, vua e baca na Kalou. Ena qwata vina nikua, na cola o Josefa, na vada ni qwele Turaga, na vada ni cakacaka na qwata vina nikua. Mati ciqoma na Kalou, ni na dola vei na mata ni were na Kalou. Me lai otavi kei na leqa gadre, ena qwata vina nikua. Vua na veitacini na Kalou, e qai qiri koto mai na Kalou. Rua na vula na koti were na Kalou. Na maki sa koto me qiri levu tale mai Turaga na taukei ni cakacaka. Mati mahu na Kalou, na qwata vina nikua na Kalou. Na vanua e tadra kei na lequ Kalou Turaga, mati ciqoma na lequ Kalou. Lemu cakacaka mana na Kalou. Deri e yalo laboso. Deri cakacaka mana Turaga, ledru cola Turaga, na qwata vina nikua Turaga. Me ru na veiqirisi tale Turaga. Me na rewa tale na Kalou Turaga, ni vadeitaki tale Turaga na cakacaka. Vadeitaki tale Turaga na vurevure Turaga ni yau. Ina loga ni vuere Turaga. Vina valevu sara na Kalou na qwata vina nikua. Mati ciqoma na vabosia, mati ciqoma Turaga. Ina yalo e marautaki na Kalou, ni na cakacaka mana. Veivarautaki Turaga na qwata vina nikua. Rokovi dokai. Lavesi mu yaca, io me tale ga Jisu, le mati Turaga na le mati vacola. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se driso dua na text, dua na qiri sa toqo. Ni bula vinaka. Ni bula. Io, ni bula vinaka. Mai. Ga kere ga ni masulaki. Naka. Mai nomuni ulutaga. Isa, ni sa bula vinaka talatala. Keitou sa rogoci kemuni tiko, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula vinaka. Dua tu ga noqu kerekere talatala. Kere tu ga ni kere ni masulaki mai noqu nana, davo tiko qo i vale, mosi tiko na duruna, sa vuce tu qo, sa vica na siga, sa mosi tu ga talatala. Sa donu, vinaka vakalevu, ciqoma na vakabauta nau, tale ga Semi. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Nau, na mataka vinaka nikua. Na davodavo ni tauvimate Turaga e davo voli kina na mataka vinaka ni siga nidai Turaga. Au sa cabora na duru na noqu Kalou. Tamaqu, e mosi tiko beka se vuce tiko Turaga na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka Turaga na viciko, na lewe, na sui, na ua kece sara noqu Kalou. Turaga ni qai sereka Tamaqu na mataka vinaka ni siga nidai. Au sa cudruvi iko, iko na vo ni tauvimate. Au cudruvi iko na mosi, na vuce, lako tani, biuta na bula qori. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sega nomu tikina, sega nomu kaukauwa, sega nomu dodonu mo tiko na bula qori. qori. Ga vagalalataka na bula nei Nau ena mataka ni siga nidai. Me na sereki na nona bula. Ciqomi na bula vinaka. Ciqomi na bula galala. Ciqomi na bula taucoko Turaga ki na yavana. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu Turaga. Ni vakabula na nomuni vada noqu Kalou mataka vinaka nikua. Na vakabauta Turaga eratou qiri mai kina. Ena yalo e gagadre Turaga. Eratou sa gagadre Turaga ena vuku ni yacamuni Jisu me na veivakabulai. Ena mataka ni siga nidai Jisu Karisito. Ko ni se bera vakadua ni veisau. Ko ni se koyakoya tiko noqu Kalou. Ena veisiga kece ga. Ni tatara kina yagona noqu Kalou. Me ratou na vakila noqu Turaga. Ni bula dina tiko e dua na Kalou. Kalou cakacaka mana. Se bera vakadua ni veisau. Ciqomi na bula galala bula vinaka. Yacamuni ga Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talaka se solo dua na text tu qo. Qo ga mai Wailoku, e vakatawayagataki tu ga na ilavo ni saumi nei tauta kei na mosi ni kete vata kei na milamila, tovi au tu. Dua na text ya. E reko rua tou tara mada dua na qiri. Ni bula vinaka. Ni bula. Hello. Mai, ni vosa mai. Io, kerekere talatala, kerea ga nomuni veimasulaki, qo i Rakiraki, na vuavua. O Yalomita, au kerekere, au se qai lesu ga mai valenibula na noa. Tubu sivia noqu dra, mate ni suka. Vata na bibiqu e dau mosi tiko, sega ni dau lako vavinaka, meu tu cake vadede. Mai, ni vosa ga mai. Na mataqu tale ga sa vaka e dau buau, sega ni raica rawa na katakata ni siga. Kerekere na nomudou veimasulaki. Sa donu, ciqoma sara na vakabauta Nau, talaka solo. Turaga, mati vakavinavinakataki na Kalou, Lacola Lumita mai Namuamua na Kalou. Vakavinavinakataki na Kalou na lemu veivakarautaki, vakavinavinakataki na Kalou na lemu veivakadeitaki ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou i Kitamu Vayawa i Voleka, vinaka vakalevu na Kalou i Tolavia, i Kilasea na Kalou, vinaka vakalevu na Kalou ni o rewasea na qwata vinaka nikua. Na baca na Kalou e lehi tavi na lequ Kalou, na raraci na Kalou e jibi na Kalou, tubu ni dra na lequ Kalou, na baca ni suka na lequ Kalou, na veibaca taucoko e hema vata koto na Kalou. Vakila sa koto kei na bibi ni yago na Kalou na qwata vinaka nikua, mati mahu na lequ Kalou. Kei kemu yaca Jisu ina veihereki na qwata vinaka nikua. Ina veihereki na Kalou ina yaca ni baca, ina veihereki na raraci, ina veihereki na tabu vakacegu, ina veihereki na Kalou Turaga. Mai na yaca ni baca taucoko na Kalou e vagata kina na nitu me veiveihuki koto ke ena qwata vinaka nikua. Na vanua e daro ke na Kalou, na vanua e vakanananu koto mai ke na qwata vinaka nikua. Turaga e vatuhai na cola, vatuhai na vina, vatuhai na taucoko ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu cakacaka mana. Vinaka vakalevu na lequ Kalou na lemu veivakadeitaki. Vinaka vakalevu na lemu veivakaikaitaki na lequ Kalou ena qwata vinaka nikua. Tamu ni midisa na Kalou na qiri, text mai Wailoku na lequ Kalou na qwata vinaka nikua. Na kea tamu maroroi vinaka na ilavo na lequ Kalou. Mati tuhana kina na Kalou na yalo ni vuku, tuhana kina na Kalou na yalo ni vohosia, tuhana kina na Kalou na yalo mahuna na Kalou. Na kea maninitaki, na kea tuva vavinaka na Turaga. Na iyau ivarautaki na loga ni vere oqo Turaga. Ena qwata vinaka nikua na baca muni e ruataka koto na raraci, na veikoya na Kalou e veiveihuki koto kei na nitu ena qwata vinaka nikua. Mati mahu na lequ Kalou, mati tuhana kina kei kemu yaca Jisu. O iko na baca, o iko na raraci, o iko na ivehu ni nitu, vagolala ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na cola, vinaka vakalevu na veihereki, vinaka vakalevu na cakacaka mana. Varokorokotaki mu yaca, ciqomi na cola na Kalou ina vabosia. Mahu mu yaca tale ga Jisu na lematu Turaga, na lematu ivacola. Emeni, emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai keitou sa rogoci kemuni tiko. Mai. Ni vosa mai cake kemuni. Au a coqa 2017, noqu kisi sa sega tiko macala. Kisi ni coqa. Kisi ni coqa, okay. Ko ga ya? Io. Sa donu, ciqoma na vakabauta, Jiova au sa masulaka na bula i na luvemuni Turaga, qiri tiko mai Lautoka. Nona kisi ni coqa Turaga, o 2017, ni sega tiko ni macala oqo. O Turaga na Kalou, e sega tiko ni matata Turaga na Kalou na veitalanoa, na kisi, na ka beka ni compensation se na veika e baleta vaka kina. Au sa masulaka, au sa cabora na bula ki vei kemuni. Kemuni ni kila na ka lo, kemuni ni kila na ka vuni. Kemuni raica Turaga na Kalou na matata ni ka mai yaco, kei na veitalanoa, kei na ka vakaivola. Tamaqu, au sa dula cake ki vei kemuni Turaga na dina ni vosa ko ni kaya. Luke 1:37, na veika sa dredre vua na tamata e rawarawa duadua ki vei kemuni. Sega ni vakuai kina na kisi oqo. Turaga ni qai curuma curuma, ni ceuta Turaga, ni vakavudera Turaga na Kalou. Na veika mai vakatatao, vakaletaleta, vakasugusugu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukauwa mana ena yacamuni Jisu. Nomuni bukawaqa ni vakama, vakasasataka, raica, toboka Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, vakamatatataka Turaga na Kalou. Na veika e sega ni vakalou Turaga. O me vakacegui kina na yalo e luvemuni Turaga. E text, e qiri tiko mai. Nona vakabauta Tamaqu keitou sa culaki vei kemuni. Vinaka vakalevu ni ko lomalagi ena tuvatuva, ni ko lomalagi na takoso, ni ko lomalagi na biuta vakamatau Turaga na ka ga me vakacegui kina na yalo i na luvemuni ena mataka nikua Turaga. Nona vakabauta, nona vakanuinui, nona vakadinata, nona vakararavi sa dulai kece ki vei kemuni ena mataka ni siga. Oqo na neitou masu, cabo na vakanuinui kei na vakabauta, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Semi, dua na text e tu qo. Mataka nikua na koro ko Vunisinu mai Rewa. Levu tiko na yalo ni kocokoco kei na yalo ca. Ya na kena imatai. Kena ikarua, dua na text qo mai Naitasiri. Levu tiko na leqa vakailavo na neitou vale. Ka vaka kina na cakacaka neitou ta, au tauvi turu vidrabalavu tale tu ga. Kerea ni masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, au sa masulaka na koro ko Vunisinu ena mataka vinaka ni siga edaidai, noqu Kalou, mai na yasana ko Rewa. Levu tiko na yalo ca, levu tiko na kocokoco, noqu Kalou. Dui tiko beka Turaga na yalo ni veivuvutaki na Kalou. Sa cudruva ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Yalo ni kocokoco, sega nomu tikina ena loma ni koro oqori. Biuta na vanua oqori ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Ubiraka Turaga na nomuni dra na vanua, na loma ni koro Tamaqu, na loma ni yavusa, loma ni mataqali. Me ra veilomani Jiova ena mataka ni siga edaidai Turaga. Au sa tu saqata na yalo sega ni vaka lomamuni Tamaqu. Yalo ni veicati, yalo ni veidusi, yalo ni daukakase. O Tamaqu, na yalo ni cudrucudru, yalo ni butobuto. Vakataoyagataki ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me serau mai ko Vunisinu Turaga mataka vinaka nikua. Me ra raica Turaga ni veitaucoko, taucoko ni bula. Kemuni ko ni vakarautaka Jiova ena mataka ni siga edaidai Turaga. Me ratou na tukuna na nomuni vinaka ena veigauna kece ga. Tamaqu, au sa masulaka tale ga Turaga na nau e text tiko mai Naitasiri ena mataka vinaka nikua Turaga. Na nodratou bula vakailavo noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na nodratou matavuvale. Au sa cabora vei kemuni Jiova na nodratou bula noqu Kalou vakaveitamani Turaga mataka vinaka nikua. Levu na ka Turaga ratou gagadre kina Jiova. Levu na ka e vakataoyagataki Tamaqu mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga ni sotava na nodratou gagadre, sotava na nodratou kerekere Tamaqu. Au sa nanuma tale ga na bula nei nau Turaga. Na marama turu vidrabalavu noqu Kalou. O, haleluya, Tamaqu, na mate qo keimami sa dau rogoca vakavuqa. Turaga, io kemuni e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Ni kaci na marama koya noqu Kalou. Ni via tara na nomuni tutu ni sulu Tamaqu. Turu vidrabalavu me 12 na yabaki. Na yakavi mataka vinaka ni siga edaidai Tamaqu. Na marama qo mai Naitasiri noqu Kalou. Ena sotava ko koya Turaga na nomuni vakacegu. Ena mavo na idavodavo ni dra noqu Kalou. Ena cegu Turaga. Mudu sara ga na gauna oqo. Na vanua cava Turaga e tiko kina na marama oqo Tamaqu. Ena mataka ni siga edaidai me vakila o koya ni sa cegu na idavidavi ni dra. Ni sa oti Turaga na rarawa. Ni sa oti na madua. Ni sa oti na yaluma Turaga. Sotavi na vakacegu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, o kemuni na Kalou cakacaka mana, se bera ni veisau. Sotava na matavuvale vinaka oqo Jiova, me na vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Keitou sa masu noqu Kalou na vakabauta, yacamuni ga Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Io, ni bula vinaka. Mai. Kerekere ni masulaki au mada na vuku ni mate e vesuki tiko na cegu-waca, na tubu ni dra. Vaka kei na noqu marama na mosi ni duru, na mosi ni yava. Ko ga ya na wekaqu e? Io, ko ga ya na wekaqu. Vinaka vakalevu sara, ciqoma na vakabauta, talatala qase Saulo, na qiri ya vata kei na ikarua. Na text o Veresa mai New South Wales, mai Australia. E tauvi coka tiko sa oti qo e tolu na macawa. Vata kei dua tale qo na watiqu nona veilewai mai Taveuni ena vula ga qo e. Turaga na lema tsi Kalou, matsi vavinavina tale vua ko na qwata vina nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na qiri e liqirisi koto mai ke Turaga na biau livaliva Turaga ni veimaulaki na qwata vina nikua, na vuku ni baca na lequ Kalou, na qwata vina nikua, baca koto vavua na lequ Kalou, na qwata vina nikua. Na malumalumu ni yago na Kalou Turaga, na cegu oca na lequ Kalou. Ko dakivuni ga kena malumalumu Turaga ni curu na lequ Kalou. Turaga, ko dakivuni ga kena text e cadra koto mai na qwata vina nikua mai New South Wales. Turaga, text taki koto mai na vuku ni baca na lequ Kalou. Matsi vavinavinataki na Kalou na qwata vina nikua. Ni o iko i bere vaila ni veihau, cadra vaka koto mai na qwata vina nikua. Turaga, matsi cu na Kalou. Na vatavata na Kalou ni matsi rai ni koya na Kalou, matsi luve ni Kalou na qwata vina nikua. Ni voli ho na dra cu, ni voli ho na cola na lemu dra na Kalou. E vacolai ho Turaga, vavoui ho na Kalou, ena qwata vina nikua. Turaga, vavinavinataki na Kalou na qwata vina nikua. Ni rewa na Kalou Turaga, ni tara koto Turaga na veimaulaki. Matsi tataunaki ni Turaga, matsi cabo ni koto wa Turaga na veikerekere taucoko. Kei kemu yaca Jisu, ena qwata vina nikua. Kila tale na vatavata na Kalou e cabo ke. E cabo koto ga kei kemu yaca Jisu. Ena qwata vina nikua. Matsi mahu na lequ Kalou. Ena qwata vina nikua. Na veikua driodrio taucoko. Na veikua taucoko e veivehuki na Kalou. Ena Na tolu Turaga na kerekere cadra koto mai na noqu yataveilai nikua. Na itagede Turaga ni dredre ra hotaqea. Na itagede Turaga ni yaluma na Kalou era hotaqea, na vi ni na nanuyaki na Kalou. Eratou mutolovera na Kalou e hila ni wali ni lequ na noqu yataveilai nikua. Vinaka vakalevu na lequ Kalou na noqu yataveilai nikua. Kei kemu yaca Jisu na lequ Kalou. Mati vatuania na Kalou Turaga ni na cadra vuaru na cola, na cakacaka mana, na mataniwere na tadola vuaru na Kalou. Mataniwere ni veivacalai, mataniwere ni veihereki, mataniwere Turaga ni veivacegui na Kalou. Ena noqu yataveilai nikua Turaga. Vakamalumalumutaki Turaga na cakacaka ni nitu. Vakamalumalumutaki na Kalou na ivehu ni baca na lequ Kalou. Ena noqu yataveilai nikua na hereki vahila na Kalou. Ena noqu yataveilai nikua me ra na hotaqea na vacegu, me ra na hotaqea na marau, me ra na hotaqea Turaga na veivakataucokotaki na Kalou. E rewa tahila ga vuaku na lequ Kalou. Ena inuinui o yalataki na vei kematou. Ena noqu yataveilai nikua. Vinaka vakalevu Turaga na higa vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiaua e norumata na lequ Kalou. Mati vabausia, mati cavusia na Kalou. Ni na toso na veiaua na Kalou. Toso vata na cakacaka mulima na Kalou. Lemu veihereki, lemu cakacaka mana. Varokorokotaki koto ga kemu yaca na lema Kalou. Ena noqu yataveilai nikua. O Turaga na mahu ni vavinavina. Mahu muni ga Turaga ni matu ciqomi ena vabausia. Se kele tale na yaca, io me tale ga Jisu, lema Turaga, na lema ivacala. Emeni, emeni, emeni. Talega se, Semi, dua na text toka qo. O Aisake mai Cunningham. Malumalumu tiko na bula vakayalo, e. Kena matai. Kena ikarua, noqu na e tiko mai Auckland, mai New Zealand. E tauvimate, leqa tale ga ni vakasama, la na cudru ni kawa vata kei na lako curumi tu na rarawa vata kei na yaluma, na ivesu ni vunica. Ena mataka qo. Ni masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Aisake Turaga. Text tiko mai Cunningham ena mataka vinaka nikua. Gadreva tu ga na veivakaukauwataki ena bula vakayalo Turaga. Bula beka ni vakasaqarai kemuni Tamaqu. Levu na gauna Turaga, tu beka na icolacola, na dredre, tu beka na ivesu Turaga, na veitemaki kei vuravura, na veidre Tamaqu, vakaveitokani, vakavanua noqu Kalou, na veika Tamaqu yaco beka ni vale ni cakacaka Turaga, vakamalumalumutaka Turaga na nona vakasaqarai kemuni Jiova. Turaga ni qai vakaikuritaka vei koya noqu Kalou na yalo ni karamataki kemuni Tamaqu. Na bula ni lolo, na bula ni masu, na bula ni wilika nomuni vosa Turaga. Me na ni raica tiko o koya noqu Kalou na nomuni cakacaka mana ena veigauna kece ga. Tamaqu au sa masulaka Turaga nona itikotiko, nona matavuvale Turaga, na vanua e veimaliwai kina, na vanua e cakacaka kina Tamaqu, na vanua dau dabe veitalanoa kina Turaga. Tamaqu ni qai maroroi koya Jiova me veika ni vuravura ga noqu Kalou, me tubu cake na bula vakayalo, me kaukauwa ka qaqa, me na rokovi tiko ga kina na yacamuni. Tamaqu au sa masulaka tale ga Turaga na bula nei Nau, tiko sara mai Okaladi na mataka vinaka nikua Turaga, ena vuku ni tauvimate Turaga, na mate vakavakasama, na veika Turaga na cudru ni vakawa noqu Kalou, na veika Tamaqu eratou lako curuma. Au sa tu saqata na vosa minimini, na vosa muri. Au tu saqata Turaga na veika vakavuravura noqu Kalou, na cakacaka ni tevoro, na sovosova yaqona, na vakadrau ni kau noqu Kalou. Tamaqu, na veika Turaga, cauraki beka mai na dua na gauna Turaga, dua beka na veiyalayalati a caka Tamaqu, au sa tu saqata, au vorolaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga me bula ko Nau noqu Kalou, ena vanua e tiko kina mai Okaladi Turaga, na nodratou matavuvale Turaga, ratou text tiko mai nikua, eratou sa gadreva Tamaqu na vakacegu. Sotavi tu beka na madua Turaga, na vuku ni leqa ni vakasama, na vosa beka e tau Turaga sa sega ni matau, na veika Turaga e cakava tiko beka na nodratou na mataka vinaka nikua Turaga, e sa veicalati Turaga ena veika ratou vakasamataka. Au sa masu na mataka nikua noqu Kalou, Turaga ni na solia na vakacegu na matavuvale ya. Sotava na bula nei Nau Turaga, vakataucokotaka tale na vakasama Tamaqu, biuta donu tale Turaga na kena ituvatuva, me matata na vosa, me taucoko na rai, na vakanananu Turaga na mata ni yalona, me ratou vakila Tamaqu na nomuni kaukauwa, nomuni bukawaqa Turaga ena curuma na nodratou vale Turaga, na nodratou veitalanoa na veisiga, na nodratou dabe vata noqu Kalou, me ratou kila ni bula tiko dua na Kalou, kemuni na Kalou bukawaqa na mataka ni siga nidai. O Turaga keitou sa masu ena vakavinaka, ciqomi Tamaqu na sau ni masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai keitou sa masu ena vakarokoroko, ena vakadinata, yacamuni ga Jisu neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai Nau. Ia, au qo ga i Naluwai. Au kerea me masulaki na turaga tamaqu ko e Vunivalu tiko i rara. Sa September ga mai qo sa na yabaki tolu nona davo tiko i vale. E mate tiko na yasana mawi. Ia na gauna qo e ni veisau na draki na yasana mawi, a sa vakila tiko o koya ni dau mosi. Ia au sa dau masulaki koya tiko, au sega ni kila se cava e yaco tiko. Au vakarogoca tu ga nomudou veimasulaki, au mani kerekere tu yani, kerea ni masulaki na turaga na tamaqu. Vakabauta sara ga Nau na vanua iko dabe tu kina, ko vakabauta sara. Nomu vakabauta ena vakacoka kina na Kalou ena mataka nikua. Talaqase Saulo. Turaga na lema tu Kalou, mati vavinavina na Kalou na quata vina nikua. Sikila tale na vosa na tolaki na Kalou, pa na levu boha na Kalou, na Maciu 16:18. Vita na taga ni vaco o, ena tarai kina lequ e oqo lotu na Kalou. Vatavi na nikua Turaga, mati tola ena yataga ni vacu. Mati dedere na yataga ni vacu, mati tu na yataga ni vacu ena gwatavi na nikua. Ena vuku ni kerekere na lequ Kalou na gwatavi na nikua. Na kerekere ni yaloga ni were, na kerekere vaveitamani na Kalou. E kerekere koto mai na Kalou, e hili na vere yalewa na yaloga ni were na Kalou, ni kerea koto mai, ni kerea tamaya. Ena gwatavi na nikua, Turaga na gwatavi na nikua. Si kila tale na yavu, si kila tale na vacu na Kalou mati tadrake. Na yavu ga na Kalou, vadaitaki na yavu vita, vita yataga ni vacu o. E taraki ni ogoqo lotu. Ena holi ke na kiva na matanitu vakalomalagi. Ko e vauci ke, vauci mai lomalagi, na koya mo ni ga hereki ke. Hereki mai lomalagi, mata ni were o Etesi na tamu rewa sa vaila. Turaga na gwatavi na nikua. Ena idarodaro ni baca na vanua vayawa e ruqiri koto mai ke. Ni ru hema koto mai na biau livaliva na Kalou. Turaga vinaka vakalevu na gwatavi na nikua na Kalou. Turaga na seku cemuni wa na biau livaliva na Kalou. Turaga na qaqa ni mau na gwatavi na nikua. Turaga vinaka vakalevu na lemu yalodina, vinaka vakalevu na lemu yaloloma. Turaga o iko koya na dina ni muvo na Kalou. Ni hili na icola e vabausi iko qai tuana kina e guhu na Kalou, ena cadra na cola. Turaga na vanua e ru vatutua koto mai ke na veitamani na gwatavi na nikua. Mati hema se vata, mati veivadaitaki vata na gwatavi na nikua. Kei kemu yaca Jisu na lequ Kalou. Mati covi ena cola ina baca, mati covi ena veihau Turaga. Ina yago na Kalou na gwatavi na nikua na Kalou. Mati covi ena Kalou Turaga na lemu buka waqa na lemu kaikai. Ena yaloga ni were ni daro na Kalou. Ena gwatavi na nikua. O iko na baca, o iko na raraci, o iko na ivehu na gwatavi na nikua. Kei ke yaco Jisu, bisa na colo oqo, ena gwatavi na nikua. Bisa na yago, bisa na viciko, bisa na dra, bisa na yalo, bisa na yaco oqo, ena gwatavi na nikua. Turaga vinaka vakalevu na lemu yaloloma. Na vanua e tadra koto ke Turaga na tuga oqo na gwatavi na nikua. Ia hei mawi na lequ Kalou Turaga. Na mona na Kalou na gwatavi na nikua Turaga. Na nave, na viciko. Turaga, ia hei mawi tu coko. Cavusa na cola na lequ Kalou, ena gwatavi na nikua. Turaga, cavusa na cola na Kalou, ina ruku ni viciko, ni hema ni viciko. Turaga, ni hema ni tua na lequ Kalou na gwatavi na nikua. Ina nave tu coko Turaga. Me na itavi ena kaikai ni lemu Yalo Tabu. Ena gwatavi na nikua. Turaga, mati ciqomi ena veihau, mati ciqomi ena cece vutuvutu Turaga. Na toso na katakata ni lemu Yalo Tabu na Kalou. Turaga, na cola na gwatavi na nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na cola na masela. Vinaka vakalevu ni na cola na viciko. Vinaka vakalevu na Kalou, na tu cake tale na Kalou. Ena dei ni ledru vabusia, hema koto ke. Ina vatavata ni veiqaravi na gwatavi na nikua. Rokovi na vesi. Varokorokotaki koto ga kemu yaca Jisu. Ena gwatavi na nikua. Turaga vinaka vakalevu na lemu yalodina, vinaka vakalevu na lemu cakacaka mana. Varokorokotaki kemu yaca, ia me yaca tale ga Jisu, na lemacu Turaga, na lemacu ivacola. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai Nau. Hello. Io, ni bula. Ni sa bula vinaka. Au kerekere na rawa ni masulaki. Ni sa bula vinaka talatala. Ni bula, ni bula. Mai na ulutaga. Kerekere, kere ni, kere tiko ga me masulaki mada mai noqu bula o yau. Vaka e malumalumu tiko noqu bula vakayalo, ni via toso vaqo, vaka e dua na ka e dre tale tiko i muri. Kena ikarua, vaka na mataqu katakata ni siga vaqo sa dau buawa. Sa sega ni dau rai balavu. Emeni. Ko ga ya? Ni koya saka na vakabauta Nau, Jiova au sa masulaka na bula ni Nau. Na malumalumu ni bula vakayalo, Tamaqu. E sega tale e dua e kilai kemuni vakavinaka, o koi kemuni ga. Au sa masulaka, dulaka cake na nona bula ki vei kemuni Turaga. Na vakatatao, na vakasugusugu, na vakalatilati. Tamaqu, cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Sereka na ilumu ni bula Turaga, baleta ni dina nomuni vosa ko ni kaya. Isikeli 18:4. Sa nomuni na yalo kece ga, na yalo ni qase, na yalo ni gone. Wili kina o Nau oqo na mataka nikua. Au masu Turaga na Kalou, au sa dulaka na nona bula ki vei kemuni, sereka na nona bula Turaga na Kalou, mai na ivesu, mai na ivau Turaga na Kalou. Vagalalataki, vakatikitikitaki Turaga na Kalou. O Turaga me torovi kemuni vakalevu Turaga. Me ta vakila koya na vakacegu, na sautu, na saulagilagi. E tiko ga ni gole vei kemuni ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu tale ga na bula ni tauvimate. E kerea mai me masulaki Turaga na Kalou. Sa sega ni dau rai balavu ni cili na siga Turaga, e buawa na matana Turaga na Kalou, ka sega ni rai vakabalavu Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga. O na sui na viciko, na lewe, na dra. O na masela, na masela ni mata Turaga na Kalou. Kei na yaloka ni matana Turaga na Kalou. Au sa masu Turaga na Kalou. Vinaka vakalevu. O kemuni na takoso Turaga. O kemuni na penisilini. O kemuni Turaga na ivadreti. O kemuni Turaga na Kalou. Na ka kece e vaqara na bula. Na ka kece e vaqara na tamata. O kemuni na kena iwali. O kemuni na wai ni bula. Kemuni na vu ni bula. Ena mataka nikua Tamaqu, au sa masu, au sereka na ilumu ni bula Turaga. Mai bura dela na kena qeteqete levana. Masela ni matana, na yaloka ni matana Turaga. Na kena veisorakaki na nona rai. Vakabalavu vakalekaleka Tamaqu, au sa masu. Ubiraka na nomuni dra savasava. Vakatakilakilataka na Yalomuni na Yalo Tabu. Sereki na bula Turaga, na kena ilumu me drodro Turaga. E vakaivotavota kina na mataka ni siga edai. Na bula ni bura dela na kena qeteqete levana. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, na vakacoka. Cakacaka mana na mataka vinaka. vinaka ni siga. Ikarua Turaga na Kalou na tax Turaga, ena vuku ni kena sagai me dua e volia na property, na kena sagai me vaqarai tiko me dua mai volia na kena sagai me volitaki vakatotolo Tamaqu, au sa masulaka. Vakatalega kina na dua na tubu Turaga na Kalou, e dua Turaga na Kalou na vuce e tiko ena nona mona Turaga, kena tauvi cancer. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni. Leqa lelevu, leqa lalai, rauti Jisu vakavinaka. Au masu Turaga na Kalou, kemuni takoso. O kemuni na kena iwali, curuma, tara nona mona Turaga, tara nona bula, na cancer, na viciko, na sui, na lewe, na dra, na masela Turaga na Kalou. O Tamaqu, au sa masu, na sala ni dra vakataki koya. Curuma Turaga na Kalou. O nomuni dra savasava, we ni kemuni kuita, sa vakabulai oti kina na bula oqo Turaga. Bura delana kina qeteqete ni yavana. O ubiraki nomuni dra Turaga. Vakatakilakilataki na Yalomuni na Yalo Tabu. Tamaqu, kemuni na position-taka e dua me volia na property Turaga na Kalou. Sa balavu na vakasaqara, sa dede na nona vakasaga Turaga na Kalou me volitaki. Au masu na noqu Kalou Turaga, o kemuni na tara dua na gaunisala, o Turaga, me sotavi kina na gagadre nei koya ka kerekere tiko mai ena mataka talei ni siga. Oqo na neitou masu, na nodra vakanuinui kei na vakabauta, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Semi, dua na text e tu qo, na bula nei Susana mai Melbourne. Dua na text lako sara tu mai Melbourne, Australia. Nona bula ga vakayalo, na bula vakayalo nei Susana, kena imatai. Na kena ikarua, Alumita mai Ba, na momosi ni bati ni sere nei matau. Vakatalega kina na nodratou bula vakavuvale, nodratou ta nei vesu ni lasa vakavuravura, gunugunu yaqona. Vakatalega kina na luvena yalewa vaka dau tauvi koya tiko na rere. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Tamaqu, au sa masulaka na bula nei Susana, e text sara tu mai Melbourne ena mataka vinaka nikua. Mai Australia sara Turaga ki Viti, noqu Kalou Turaga. Kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga Tamaqu. Keitou na masu Turaga e Viti, ni na cakacaka mana Jiova. Turaga mai Melbourne, mataka vinaka nikua, noqu Kalou, na nona gagadre ena nona bula vakayalo Turaga. Sasaga tiko Turaga na marama oqo. Saga tiko Turaga na vinaka Jiova, mataka vinaka ni siga nidai. Kemuni ko ni kila Turaga na mate ni yalona. Ko ni kila Tamaqu na vanua dou veitalanoa kina. Ko ni kila Tamaqu na vanua dou lako kina Turaga, na vanua e tiko kina Jiova. Ko ni kila vakavinaka na noqu Kalou. Tamaqu, au sa masulaka Turaga, ni qai tatara ki vei koya Jiova, mataka vinaka ni siga nidai. Ni qai solia vei koya Tamaqu na yalodina ni vakasaqarai kemuni noqu Kalou. Me katakata tiko na mate ni yalona Turaga na veigauna kece ga. Me bula Turaga ni nona wilika na nomuni vosa Turaga. Vakaukauwataki mai vei kemuni noqu Kalou. Ena veigauna kece sara Turaga. Nona gagadre Jiova, mataka vinaka ni siga nidai. Na nona bula vakayalo Turaga me vakaukauwataki Turaga. Sa ciqomi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka tale ga Turaga na bula nei Alumita Turaga mai Ba, na mataka vinaka nikua. Tamaqu, na veika e lako curuma tiko na nona matavuvale, na bula ni nodratou ta ena lasa vakavuravura Turaga. Na vakaveitalia ni bula Tamaqu, au sa masulaka Turaga. Ni qai vosa ki vei koya noqu Kalou, mataka vinaka ni siga nidai. Ni qai veivuke Turaga na matavuvale vinaka oqo noqu Kalou. Gagadre tiko na nona Tamaqu na bula ni vakabauti kemuni Turaga. Kevaka sa sega na vakabauta, ena dredre me keimami vinakati. Ko sa torova na Kalou na nona vakabauta ni sa bula o koya, ena saumi ira na dau vakasaqarai koya. Tamaqu, au masulaka na bula nei Nau Turaga. Mosi ni saresarena Turaga. Na veitauvimate eso e lako curuma. Na dredre ratou sotava. Na veika Tamaqu ratou sotava na veisiga. Na bula ni nona gone yalewa Tamaqu, mataka vinaka nikua. Na veika kece sara Turaga ratou sa text-taka mai na mataka vinaka ni siga nidai Turaga. So na ka keitou guilecava. So na ka keitou sega ni cavuta Turaga. Kemuni ko ni kila na veimatavuvale yadudua sara Tamaqu. Na veika Turaga ratou sotava na mataka vinaka nikua. Na nodratou loma ni vale, au sa masulaka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ubiraka na nomuni dra noqu Kalou, na loma ni rumu, na sitting room Tamaqu, na vale ni sili, na valelailai Turaga, na compound ni vale Tamaqu, au sa masulaka. Ubiraka na nomuni dra Jisu. Au cemuria na yalo velavela. Au cemuria na yalo vakaveitalia. O Tamaqu, na yalo ni cudrucudru, yalo ni vuravura oqo Tamaqu, na dau mateni Tamaqu, na veika Tamaqu sega ni vakalomamuni Turaga. Au sa talaraka ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Tamaqu, ni sobuta loma ni vale. Yalo Tabu levu ni Kalou ni tiko vata kei ira Tamaqu. Yalo na nomuni vakacegu Jiova, ciqoma kina matavuvale ni Alumita ena mataka vinaka ni siga. Keitou sa masu, rokovi tiko ga kina na yacamuni Jisu, neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Sa rogoca tiko, ia. Mai. Ia, talatala. Io. Ia, qori tu ga ni na yawa. Qori tu ga ni na yawa. Neni. Na yacaqu o Nemani. I na yawa Sigatoka. Alo? Io, ni vosa mai, ni vosa mai. Ia, au qori tu ga ni vakaraitaka na dua na mavoa, e rua na mavoa e tiko e yavaqu. Neni. E dua tale sa qai kacabote ga na ulu-ni-yavaqu i ra. Sa vaka, baleta au laurai tale ga vei au na suka kei na tubu ni dra, e. Ia na mate qo kila ni via duatani toka baleta sa via taravi ga noqu tauvimate. Tekivu mai dua na yavaqu e yasana, sa rika tale dua tale na yasana. Au kerea tu ga kevaka rawa ni masulaki ga na noqu bula, noqu gacagaca kece. E levu tale na mate tu vei au mai loma, au kerea kevaka rawa ni masulaki meu vagalalataki kina. Sa donu vinaka na wekaqu. Ciqoma na vakabauta, na Kalou ga na iwali ni leqa. Ena yakavi nikua talatala qase Saulo, ko na qiri ya. Vata kina karua, dua na text toqo. Nodrau soto na iTasiri vata kei Namosi ena macawa oqo ena caka mai Navua. Masulaki mada ga e rua ya na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na qwata vinaka nikua, vinaka vakalevu na Kalou na qiri e lako tu mai yaloga ni rara i na yawa. Lacola Nemani, vakavinavinakataki na Kalou na yalo e vakabausi-ko, vakavinavinakataki na Kalou na yalo e nuitaki ni ko na Kalou. Balesia vuravura e koya moni gavua kua Turaga, ni nomuni gavua ni wali ni leqa. Na rawa ni kai, o kura na Kalou e koya era ni ledra na baca, vakavinavinakataki na Kalou na qwata vinaka nikua. Sikeila taucoko na sikeila na koqo Turaga, re ni ivisi ko na Kalou. Mu yaca i bere vaila ni vihau na Kalou, lemu lotu na Kalou e tubu koto ho na gauna vinaka ko Turaga, koya na lemu voha na Kalou ni o na qiri na kura lemu italatala me ra kodaki na yameyame ni quto. Turaga, vinaka vakalevu na vatavata ni veiqaravi na qwata vinaka nikua na Kalou. Na yameyame na kaikai oqo na Kalou, na sikuci Turaga, na biau livaliva Turaga ni retio yaloyalo. Me na deria na loga ni were, qiri koto mai ke o Nemani, ena qwata vinaka nikua na baca, na vuce Turaga, na koca bose, na nana na Kalou, e dere yala na Kalou, na qwata vinaka nikua, na viridaki ni baca na Kalou, e gocagoca yaloga na Kalou, mati mahu na lequ Kalou, e keikei mu yaca Jisu na Kalou, manumanu taucoko ni nitu na Kalou, na cakacaka taucoko ni nitu na Kalou, na dra cakacaka na limalima vabura Turaga, kura dau varau ni kai na Kalou, vaukai taucoko, vasikisiki taucoko na Kalou, ena qwata vinaka nikua Turaga. Me sikivi mai Turaga e ulu, me cadravaki ni yala Turaga, na qwata vinaka nikua Turaga, tuhanaki na cola, tuhanaki na vihau, maca na mata ni madila, tahogo na mata ni madila na Kalou, ena qwata vinaka nikua. Turaga na veikoya taucoko na Kalou, e dredre hota qe na Kalou, na bibita ni yago, na mataku na lequ Kalou, mati ciqomi na cola, keikei mu yaca Jisu, ena yaloga ni were o Nemani, ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na text e lako koto mai, le numi koto Turaga na waqe na tara koto mai na vua, jivi ni na moho, jivi ni tasiri. Vinaka vakalevu na Kalou na qwata vinaka nikua, mati mahulaki na Kalou, ledra cola na harahara, mati mahulaki na ledru cola na jivi na Kalou, mati kere vei na lequ Kalou na lemu veimaroroi. Kere vei na Kalou Turaga na lemu veitaqomaki na Kalou. Varautaki na draki na lequ Kalou Turaga, me marautaki na luvemu na Kalou. Ena vuku ni waqe oqo na jivi ruarua, vinaka vakalevu na Kalou na qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu loloma, lemu veivarautaki na Kalou, ina kode na Kalou na madila, ina kode Turaga na veiyalo na Kalou. E tabu varokorokotaki ke na Kalou. Lemu matanitu mu yaca, ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na veiwaqe tale na tara koto. Vinaka vakalevu Turaga na ko ra vanamata kei na dau hara waqe. Turaga na qwata vinaka nikua, mati mahu na lequ Kalou. Na lemu veimaroroi Turaga. Ena veirara ni waqe taucoko, ena tara kei na waqe. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Lemu yalo na Yalo Tabu ena veivauqesi na Kalou. Era cola kura na waqe, era cola kura veileilei. Turaga, vabibita na Kalou. Ina le matu matanitu na qwata vinaka nikua. O Turaga le matu mahu. Mau na sikila tale na yaca. Io me tale ga Jisu na le matu Turaga, na le matu ivacola. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se me dua na text toqo, o Iliasa e curu tiko valenibula e Tavua, ena vuku ni mosi ni kete. Vaka tale ga kina, tao tiko beka, block tiko beka nona sala ni valailai. Qai mosi tale tiko ga, e. Na kena imatai, tou tarava na dua na qiri qo. Ni bula vinaka. Ni bula. Bula. Mai. Namaste. Io. Cava nomuni ulutaga? Na kata me masulaki ga na yavaqu. Meni. Bula. Ko ga ya? Masulaki na yavaqu Mavi, e. Sa donu. Io. Ciqoma na vakabauta, Talatala Qase. Tamaqu, au sa masulaka na turaga qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Na yavana e mawi, noqu Kalou. Turaga, tauvi koya tiko beka, Turaga, na vuce, na mosi, noqu Kalou, mataka vinaka ni siga nidai. Au sa masulaka, Turaga, na viciko, na lewa, na sui, noqu Kalou. Turaga, ni qai tatara kina na nona bula, Jiova. Na bula ni gagadre, Tamaqu, mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, ni kauta laivi na mosi. Ni kauta laivi, Turaga, na veika e lako curuma tiko na yavana e mawi, noqu Kalou. Ena mataka ni siga nidai, Turaga, so beka na vosa, so beka na ka e yaco, so beka na ka, Turaga, e vakavuna, noqu Kalou, na lako vakaveitalia, noqu Kalou, Tamaqu, na veika e sega ni vakaloloma, Jiova, au sa tu saqata ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, Turaga, me vakila ko koya ni kemuni bula dina, Tamaqu, mataka vinaka ni siga nidai. Na nona gagadre, Tamaqu, na sotavi kina ena mataka vinaka nikua. Turaga, au sa masulaka tale ga na bula nei Iliasa, Turaga, mai Tavua. Curu tiko ena valenibula, noqu Kalou, na mosi ni kete, Turaga. Sega tiko ni lako vakavinaka na valailai, Tamaqu. Na viciko, na lewa, na sui, Turaga. Na wawa lelevu, na wawa lalai, noqu Kalou. Tamaqu, na veinave levu, na veinave lalai, Tamaqu. Na sala ni dra kece sara, Turaga. Au sa masulaka, au cabora vei kemuni, Jiova. Ena mataka ni siga nidai, Tamaqu, ni ubiraka mada na nona bula ena nomuni dra, Jisu. Me vakila ko koya na veika sa tao vei vuniwai, na vanua sa yaco kina ko vuniwai, na noqu Kalou. Ni qai dau tekivu kina na neimami Kalou, na mataka ni siga nidai, Tamaqu. Au sa masulaka na bula nei Iliasa, Turaga. Na davodavo ni tauvimate. Nikua me tu cake, noqu Kalou. Nikua me lako i valelailai. Nikua, Tamaqu, me lako vinaka na veika kece sara, Turaga. Me lako vinaka, noqu Kalou, me vakila ko koya na nomuni katakata na mataka ni siga nidai. Na Yalomuni na Yalo Tabu, Turaga, ni na curuma na nona bula, noqu Kalou. Ni veisautaka, Turaga, na veika kece sara e tiko na loma ni yagona, Tamaqu. Ena mataka ni siga nikua, noqu Kalou, me taucoko kece na veika taucoko, Turaga. me na rokovi kemuni Jiova. Ena yau vinaka oqo, Tamaqu, au sa masulaka Turaga na nona idavodavo, Tamaqu, na vanua e tiko kina, nona matavuvale Turaga, nona gagadre, na bula vakamatavuvale Turaga, au sa masulaka ena mataka ni siga edaidai. O ubiraka na nomuni dra Jisu, rokovi dokai tu ga kina na yacamuni. Keitou sa masu na Kalou ena vakabauta me bula ko Iliesa ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni loloma, vukumuni ga Jisu neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni, emeni. Mai cava tu vei keda na gauna vakamacawa oqo ena aua ni masu mai na 11 ki na 12. Sa vakavinavinakataki vakalevu na dau sema tiko mai. Keitou vakabauta tale ga ni ko ni sa tekivu ciqoma tiko na nomuni votavota ni veivakabulai. Sa tekivu vakacoka toso ki na walu lomalagi ena veiulutaga taucoko sara o ni nanamaki tu mai kina ena mataka ni siga edai. Ni mai bera tiko ni vakacavara, au na cavuta tale mada na yacadratou, o ratou na vuvale ka ratou mai sauma tiko na gauna vakamacawa oqo. Uasivi na program taucoko ena Mai TV nikua. Vuvale ni talatala qase Jose Tiko e Viti. Vaka tale ga kina na ratou na vuvale ni Vuli family mai UK, Junior and Christine Tagicakibau family mai UK, Naduva family mai UK, Tagicakibau family mai UK, Ralakuta family kei na Rika family, rau tiko tale ga mai Bolatagane ena mataka ni siga. Vei kemudou na vuvale, vakavinavinakataki vakalevu na yalovinaka kei na teitei kei na qele bulabula mai vakila tiko Viti na veivakabulai kei na veisotavi ni Kalou na Yalo Tabu ena mataka ni siga edai. Vakavinavinakataki tiko kina na management ni Mai TV, Mrs Vulaono, vaka tale kina na turaga director, Mr Stanley Simpson, kei na qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui. Sa vakavinavinakataki vakalevu ena vuku ni lomasoli, na yalovinaka nanumi tiko na Viti lomani kei na qaravi tu na veiulutaga taucoko sara ena mataka ni siga edai. Vei keda na veiwekani, me yacova na nomuni gauna ka tarava, vaqo ena siga ni mataka, ni kalougata, ni tei moce taumada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.